Well guys, next abangke itum chethan damnang, Karbi atum konat pensi kevang, lapen mentu si kevang. Karbi atum konat pensi kevanglo pulote lake neli nangthan ponpo laso video along, nanglitum nang follow dunnoi video abang. Ake-ong akitap, mane ake-ong la website lahai along ketok ke Karbi atum ke Yangtze Kiang lapen Hwangho River, latum China along pensi kevang pu. Along tin ta nangtum longji, lasonsi ketok. Seta neli video along athek nangji pu, lahai coincidence athek pu, lason ningje athek, ba kasemar tap pusi ningje lipo. Neli nangthanpo Karbi atum konat pensi kevanglo lapen kopima akhei atum si aphrang dorop petlo lapen kopi pisi kacheplanglo lahai. Seta itum ke oral history chotlo mane dei, la ining along kan kachebi ma hala-an chotlo, ketok kelang ke avedetlo. Lasi oral history pensi neli dak ta enam thupo. Athema oral history kelang damlo pulote lahelo origin ma pu. Oral history ke strong pik lapen pudamlo pulote lake kapangvui tap ke avelo. Kopine nane nangthap dun chot, komane pu tokdundet hala. Isi ape chingsek plang ma hala varphitlo, hala isi nangtok hala kopine abang paprai dak ma la tokrong pu abang avelo dak abangke. Athema lake itum phisar phusar dun si ba aning ingthir-et pensi kachebi, lapen lasonsi vangthorlo oral history, laso pensi neli non pangbar dam lipo lata. Athek atum nangpangbar tap ret puli ta theklo, choklo latum abangke. It's okay. Neli nemethang system si neli pinipo, lapen nanglitum aphan video panang vanpo. Oral history hadak lang damlo pulote, itum muserak hir pen ta lang dam nanglipo dak ta. Komat akhei pensi Dukpa tho, Lepcha tho, Kuki tho, Chin tho, Dai tho, lahai to. Lasi, laso video abang nang follow noi, laso Karbi konat pensi ma, China pen ma, Thailand pen ma, mate Israel pen ma, konat pensi vang ma neli nangthanpo lata. Lalo next video labangsi nangthan ponpo. La Israel lapen lahai abang topic abang neli pini pen ke kangton.